Baik, aku punya angin topan. Mau ditiup, mau dibuang ini si bangsat. Kalau dewa lagi dilawan, ini lagi tukang nyambut umur. Boro-boro sifatnya tibang dewa rucita ujian gunung ditiup pada diri aku kuat jadi mau. Mau tahu kemampuan dewa rucita. Batara Yama meramalkan dia punya ilmu panemu aji pengarti jampe pamake. Jinanda kuma pradap kia kumata kaji. Cinana kuma pradap kia kumata kaji. Ajianangin tepat. Jangan dibilangin man, mau ditiup pada diri aku. Ayo Dewa Rucita maju, sungguh-sungguh diri sampean berani melawan dewa. Udah jadi patung. Jadi semuanya udah jadi patung, udah jadi patung. Musuh. Ini mah guru bapak pak mengawan. Iya. Coba ilmu dengan kayak gitu. Berarti serucap nyapa seciduk batu itu guru. Itulah bahwa di mana adanya Dewa Rucita, rasa diri saya pasti bakal datang ini ke Tegal Karang Tumaritis. Yang penting siap aja dulu. Ya udah Pak. Bapak tenang, Bapak cukup istirahat, cukup banyak berdoa. Doain saya Pak, nanti saya yang lawan ngalah gareng. Gede nyari ini si gareng. Gareng teh ya gitu loh. Tapi di ayatnya oh Bapak. Kita doa gawe sareng minta ongkos. Di doa cuma ongkos mangga. Mangga atuh. Gerakan hampura. Ada yang pergi minta ongkos. Kayak Aceh memberi ongkos yang batang, rinting. Bandar Ciput itu. Aceh. Makanya mukanya udah rada mirip sama Ciput. Orang-orang mah nggak ada yang cucunya ditegorin sama Aceh terus cucunya sawah. Cucu kuat sakit ditegorin sama Aceh, ditanya sama orang pinter. Itu emang apa bocah bersawan begitu badannya panas deh, katanya kesambet engkong. Engkong masih hidup udah kesambet. Orang Bojo Menteng tadinya mau orang Pekayon, cuman di Pekayon udah habis, sekarang di Bojong Menteng ikutin bikinnya. Itu deh udah menyemplung ke karir, sebab udah nempel. Deh, tenang cek, gue lagi akulin cek. Saya juragan, maaf. Ayo, juragan mudah-mudahan sedang malah gareng sanggup ngadepin itu bakat Dewa Rucita. Akan seperti bakal turutan. Maju nyari yang bernama Dewa Rucita. Belum. Keceritakan bertemu. Kita ceritakan gunjing guncangnya kayangan jagat Suralaya. Pramesti Batara Guru memanggil Panji Narada selaku Kabaya Dewa. Kakang, Kakang Panji Narada. Ada apa ini? Coba segera datang dia memanggil kaulah. Coba kembali dulu, Kakang. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Jadi sangar guncetnya ini kayangan jagat Suralaya, kawah candra di muka bergemuruh. Biasanya ada gara-gara, biasanya ada kejadian. Kira-kira ada apa, Kakang Panji Narada, Kakang le, le, le. Aduh, ampun adi guru, junjungan sesembahan diri kami. Berusaha sangar goncet rencana kayangan. Rasa kakak rai lebih tahu daripada kakang, sebab rai mah dewa, rai mah pimpinan. Kakang di kayangan tua muda, muda tua, tua dari umur, muda dari kepangkatan. Sepinternya kakang gak mungkin lebihin kepinteran Rai Pramesti Batara Guru. Iya, kalau soal sangarnya di kayangan tentu Rai lebih tahu ketimbang kakang Panji Narada ini. Ayo. Rai punya obat lopian kaca trenggana, coba itu kaca dikeluarin. Dalam obat lopian kaca trenggana tong sifatnya kejadian yang sekarang, seminggu yang akan datang udah bisa dilihat di kaca. Iya, baiklah. Cuman begini, kakak, udah dilihat kaca trenggana pada diri kau yang membuat gara-gara, yang membuat sebab sangarnya kayangan, goncetnya kayangan kawah chandra di berkergumur. Jangan keburu-buru aja teh, jangan keburu-buru. Nyatanya di alam dunia teh ada dewa, ada Pan Batara Kresna, panggilannya sebutannya dewa ning manusia. Ini mah bukan Batara Kresna. Maksud lain ngaku nyebang bang dewa Rucita. Dewa apa? Dewa Rucita. Yaitulah jadi dewa Rucita teh tujuannya mau tangkap para Pandawa lima, Bratasena, Nakula, Sadewa, Arjuna. Ada Gatot Kaca udah jadi patung. Ilaki apa itu ilok? Ah, coba pimpinan dan ngerti. Ilok bahasa Inggris, bahasa Indonesianya masa. Inilah rasa diri kakang gerakan baca balad para dewa 313. Pancasila. Tangkap itu Dewa Rucita. Sebab apa gak ada dewa selain dari bangsa kita. Itu temelen tujuannya melebihi kita. Kapan kira-kira turun ke alam dunia? Lah sekarang apa besok kita udah pindah ke Jatiluhur. Oh Jatiluhur bareng sama Sentanu main di Rawapik, cuma katanya gak jadi. Di sono mah katanya belum boleh. Ini gara-gara si Upit. Upit asal orang main nggak boleh, asal orang main nggak boleh, asal nggak boleh orang main. Kakak ada yang acara 7 juta panjer udah 6 juta, apa 2 tahun deh belum nabu-nabu. Kakak lagi takut aja, takut pulangin panjer. Itulah kakak bahasa Indonesia nyemasa. Ya inilah rasa diri kakang kerakan baca balad para dewa 313 dewa. Tangkap itu Dewa Rucita. Sebab apa nggak ada dewa selain dari bangsa kita. Itu temeren tujuannya melebihi kita. Kapan kira-kira turun ke alam dunia? Lah sekarang apa besok kita udah pindah ke Jatiluhur. Oh Jatiluhur bareng sama Sentanu main di Rawapik, cuman katanya gak jadi. Di sono mah katanya belum boleh. Ini gara-gara si Upit ini. Upit asal orang main gak boleh, asal orang main gak boleh, asal gak boleh orang main. Kakak mah ada yang acara 7 juta panjer udah 6 juta, apa 2 tahun udah ini belum nabu-nabu. Kakak lagi takut aja, takut mulangin panjer. Iya itulah kakak. Ayo kerahkan para dewa. Baik. Misi. Kakak atur baca balad para dewa. Mangga tuh kakak mangga. Dewa, Batara Indra, Batara Kamajaya, Batara Samuk, Batara Surya, kumpul. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau, pedang, gada. Siapa yang nyuruh bawa nasi goreng? Simbo. Lah masa perang bawa nasi goreng. Bohong ini mah tibang bercanda gitunya mah boleh jadi dia mah orang gak ada yang ngurusin mah. Nggak ada yang masakin. Duren itu teh. Duda baru kemarin. Ya padahal mah yang punya teman di daerah bawah dijodohin sama anak pisang batu nggak mau, marah tadi. Padahal mah montok dikawinin sama anak buok nggak doyan. Dideketin sama anak gabus nggak mau, pengen biangnya gabus. Ya, kemarin saya tawarin ada janda baru 3 hari nggak mau juga. Janda baru 3 hari nggak mau. Jauh udah 3 hari istilahnya masih muda. Nah, baru 3 hari. Iya, 3 hari bercerai. Lah mati. Belum itu. 10 itu. Kurang terawang. Mbok mau mangkas. Itu bareng-bareng sama pulung. Tawarin. Katanya bininya mau dibawa ke pos bareng-bareng. Ayah, kumpul, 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 kumpul. Langsung kita tangkap Dewa Rucita, hidup atau mati. Batara Indra, saya yang. Batara Kamajaya, Saya yang. Batara Samu, saya yang. Tunggu dulu Dewa Rucita, ini dewa, ini dewa, ini dewa. Dewa. Batara Samu diri Samu. Duduk dulu. Batara Yama tukang jabut umur ini. Duduk dulu Dewa. Ayo kerahkan para saling sumawa saling pewarsa, ya saling pewarsa. Apaan dewa dewa dewa? Bagusnya mengganti nama sampean, jangan pakai nama dewa. Segala dewa Rucita, dewa Rucita, keluaran mana dewa Rucita? Utamanya dewa mah asalnya dari kayangan jagat Suralaya. Ini sampai kayangan mana? Hah? Diganti atau syukur nama Dewa Rucita. Gak diganti, jangan salahkan Batara Yamuk kalau akhirnya diri sampai diri cilaka, dibawa ke kayangan, diceburkan di kawah chandra di muka. Dewa Rucita kenal ini nih, Batara Yamuk tugasnya di kayangan tukang nyabu umur. Kalau akhirnya diri sampean berurusan dengan Batara Yama, berarti umurnya dicabut. Ah, kalau lagi ribut orang muda ada hujan bu. Sama nolak rebut nyawa goblok. Ya boleh jadi. Sekarang juga bakal diganti Dewa Rucita. Dia punya nama, asalkan dewa bisa mengalahkan Dewa Rucita. Beres, beres, beres. Tangkap Dewa Rucita. Baik, kalau gitu Dewa Rucita bakal ditangkap. Dicabut dari sampai punya nyawa pada Batara Yama. Dewa, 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 dewa. Aku mulai tangkap Dewa Rucita, tangkap. Aku Batara Indra mau tahu kemampuan dari sampai dari sini. Sudah berusaha, pantas dia punya nama dewa. Kalau gitu pengaruhnya lebih daripada dewa. Jadi maksudnya diri sampean kalah. Itulah Kakang Bat dewa dia yang kalah. Akunya di malu atuh. Ya, padahal masih mundur, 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 mundur. Nih, liatin Betara Yama. Biar belum waktunya dicabut, ke mau dicabut pada kakak. Tenang diri. Nanti Batara Yama yang mau tahu. Sayang disayang. Kalau apa tukang cabut kalah mundurnya malu amat. Baik, aku punya angin topan. Mau ditiup, mau dibuang ini si bangsat. Lo dewa lagi dilawan, ini lagi tukang nyambut umur. Boro-boro sifatnya tibang dewa rucita ujian gunung ditiup pada diri aku kuat jadi mau. Mau tahu kemampuan dewa rucita. Batara Yama meramalkan dia punya ilmu penemu aji pengarti jampe pamake. Yenanda kuma peradap kia kumata kaji. Cinana kuma pradap kia kumata kaji. Ajian angin tepat. Jangan dibilangin man, mau ditiup pada diri aku. Ayo Dewa Rucita maju, sungguh-sungguh diri sampai berani melawan dewa. Tiba ngotek doang mah. Siapa yang nyebut utalatil? Otek man. Oh gigi udah mau copot biasanya utalatil pak. Nyerah deh boleh. Copot kagak, keker kagak, utul-utul, si kurang aja. Ayo dewa, assalamualaikum. Sampurnasun. Pun. Sampurasun. Waalaikumsalam. Mulai keder udah. Pulen. Mendingan perak. Dah. Orangnya belum kelihatan, tapi tingkah lagu laganya mah aku rasa kenal. Ayo masuk, sungguh-sungguh diri sampai mau ngadepin diri aku. Ya cepat jagoan ti Tegal kurang tamaritis. Dapat dapat. Malah karek duduk karek. Usaha zaman sekarang masih jahat aja jahat. Kapan benernya lo? Kalau umur lo panjang, kalau terus modal, duduk dulu. Tinggi di sisi saya.